Azul fell-awen. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, azul akk i wigad i ɣ-d-ittabaɛen. Ad nqeṣṣer akka ciṭiṭuḥ kan rapidement. J'espère ayen ad d-nini ad ken-yenfeɛ. Takit, juste avec vos commentaires, je serai encore rassuré. Comme quoi, ayagi nqeddec akken, neɣ ayagi xeddmeɣ, neɣ ayagi nxeddem akk ensemble. Mačči ala nekkini, aṭas, aṭas i ixeddmen ɣef teqbaylit. Aṭas i ixeddmen, mačči kan ɣef teqbaylit, ɣef l'humanité kabyle. Aṭas i ixeddmen deg wul-nsen, parce que nekkni ad wen-d-iniɣ, nekk d medden i yi-ttɣiḍin, d lɛibad nniḍen i yi-ttɣiḍin. Nekkini ulac d acu i yi-ixuṣṣen. Ur ilaq ara ad ken-ɣiḍeɣ, ad ken-ɣiḍeɣ s yiwet lḥaǧa, ahat. Tamurt-iw ur zmireɣ ad kecmeɣ. Ahat, ma llan wid ara ɣaḍeɣ. Neɣ ahat wid ara s-inin ccah, mi maɛlic. Ccah yenɣa tamɣart. Teẓram akk ɣef wacu? Tamurt taqbaylit, acḥal ayagi neqqar, acḥal ayagi nhedder. Tessnem akk lemtel-nni. Qqaren-ak a bu snat, bru yiwet. Ur tezmireḍ ara ad teččeḍ i snat tḍebsiyin ɣef tikkelt. Ad ddmeḍ qbel deg yiwet, ad tuɣaleḍ ar tayeḍ ahat. Ur tezmireḍ ara ad teṭṭseḍ, en même temps ad tettetteḍ. Impossible. Ad teččeḍ, ad tesweḍ, neɣ ad tesweḍ, ad teččeḍ. Alors, nekkni nesnulfa-d, nezmer ad nečč, ad nsew, nezmer ad nelḥu, yerna nettazzal en même temps. Nezmer tikwal lmux-ik ad yeḥbes, yerna kečč tettxemmimeḍ, nezmer-asent akk ziɣent. Acuɣer i d-nniɣ akkagi? Nɛawen-d a bu snat bru yiwet. Ad nehder ciṭiṭuḥ kan akka, rapidement, ɣef tneslemt-agi, par exemple, i tetbeɛem akka. Teẓram akk tineslemt sani ara ken-tawi, ken-tawi ar taɛrabt. Safi, kečč d aqbayli, tetbeɛeḍ tineslemt. Amek tebɣiḍ, amek tebɣiḍ, ur tettuḍ ara taqbaylit. Parce que l'islam, ma tetbeɛeḍ, ar ass-a n wussan, kra n wid yellan akk di Leqbayel ɛeddan d inselmen, ulac d acu d-fkan i teqbaylit. Ssnen-ten akk. Kra n wid iqeddcen, lɛulama kabyles, di tneslemt, il n'a rien donné pour leur kabylité neɣ i tmaziɣt. Fkan-d i tɛerbubt, oui. Xaṭer tineslemt s taɛrabt, tettencouragi taɛrabt, donc ur tezmireḍ ara. Llan wiyaḍ mačči d tineslemt i ttabaɛen, ttabaɛen taɛrabt. En même temps, kini je suis kabyle, ala a gma. Soit ad tiliḍ d aqbayli, neɣ ad truḥeḍ ad tetbeɛeḍ, rfed alɣem-ik, truḥeḍ. Rfed alɣem-ik, tessahleḍ ad tedduḍ yid-sen. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d amaziɣ bédouin, neɣ un arabe amaziɣ. Impossible. Soit da, soit dihin. Kečč kan ara iwalin iman-ik. Tura lukan nwala tineslemt-agi, c'est une religion i ɣ-d-iheddren ula f umezruy-nneɣ. Ka ttwaliɣ kra n wayen yettbanan, kra n wayen yettwabnan ass-agi, yettbna au nom des Arabes. Ur yettbna ara au nom des Kabyles. Ar ass-a n wussan, d'ailleurs, twalam, nexdem akk les statues di tmurt taqbaylit, ama d Ɛebban Remḍan, ama d colonel Ɛmiruc, ama d akk meḥsub, presque chaque commune tesɛa yiwen wergaz, xedmen-as la statue, wwḍen armi ula deg iberdan, atan xedmen aṭas les statues, wwḍen armi ula d Cacnaq, Annect-agi, jamais nesla-t-id lejwameɛ, uddren-t-id, neɣ uddren-t-id Waɛraben, neɣ hedren-d fell-as Waɛraben i yeṭṭfen lǧurnanat. Aɛraben ḥemmlen kan ad d-ruḥen ar daxel deg yexxamen-nneɣ s les journalistes, bac ad seknen tilawin-nneɣ yettɛicin i lḥif, yettṛebbin lmal, pour nous dire que vous êtes, xaṭer pour eux, afellaḥ, c'est-à-dire c'est un ignorant. Akka i fehmen Waɛraben. Neɣ les journalistes arabes i yettberrizen ar tudrin-nneɣ, ad ttfilmin, c'est-à-dire am akken kunwi ay Iqbayliyen ur tessinem ara ad tfilmim. Nessaweḍ ar kra n leḥwayeǧ akkenni, ur ẓriɣ ara amek ara nsemmi iman-nneɣ ass-agi. Tura ma i d-tiniḍ, je suis musulman. Donc, tu n'es pas kabyle. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ kabyle musulman, d lekdeb, parce que un kabyle, c'est un laïc. Un kabyle, d win iqeblen akk ddyanat. D'ailleurs, tagallit-is jmeɛ n win yettamnen. Mačči jmeɛ liman, mačči jmeɛ liman akken llan xaṭi. Jmeɛ liman, jmeɛ n win yettamnen. C'est-à-dire, akk tagallit n lejdud-nneɣ. Donc, ça veut dire que ul-nsen yewseɛ, qublen kullec. Mais wigi xaṭi. Twalam-ten, le christianisme, il est interdit en Algérie. Donc, ur tezmireḍ ad tiliḍ d aqbayli. Ur tezmireḍ ass-agi ad teggaleḍ jmeɛ liman, impossible. Impossible ad teggaleḍ jmeɛ liman. Tura, bɣiɣ kan, aytmaten, ad wen-d-iniɣ, tella yiwet lḥaǧa très, très importante. Ur ẓriɣ ara ma yella wi izemren ad d-imarki numéro-agi. Donc, 07 51, surtout ugad agi yellan di Fransa. Beaucoup plus ugad yellan lǧiha n Lille. 07 51, 07 51 21 67 99. Donc, 07 51 21 67 99. Ma yella wamek, ma yella win izemren ad t-id-yekteb, ad t-id-yekteb bac ad t-walin medden. Donc, ad as-d-ɛiwdeɣ. Ma yella wi, Ḥalim, ma ulac uɣilif a Ḥalim Leqṣer, kteb-it-id. 07 51 21 67 99. Ketbet-aɣ-id numéro-agi bac ad t-walin medden, parce que nekk ur zmireɣ ara ad t-id-ketbeɣ, puisque ur d-yetteffeɣ ara dagi amek ara ketbeɣ lḥaǧa. Alors, ad waliɣ ma yella wi t-id-iketben. Alors, ad s-d-ɛawdeɣ. Neɣ Fa, neɣ Bel Horizon. Win izemren deg-wen ad d-yekteb numéro-agi, c'est très, très important. 07 51 21 67 99. Ma ulac uɣilif, ketbet-aɣ-id numéro-agi di commentaire. Neɣ ur tessinem ad tketbem akk wigi i d-yettwalin akk d aɛraben. Tessinem ad tketbem ciṭuḥ les chiffres s trumit. Ad nerǧu ad d-ketben numéro-agi. Donc, ad s-d-ɛawdeɣ numéro-agi, ma yella wi t-id-iketben, 07 51 21 67 99. Wala ma yettwakteb-d, mazal ur d-tektibem ara. Neɣ d les messages ad d-yawḍen en retard ahat. Ad nerǧu ma yella wi t-id-iketben bac ad nkemmel lehdur. Xaṭer c'est vraiment important, ma ulac uɣilif. C'est très, très important. D lḥaǧa, bien sûr. Lḥaǧa ad ken-inefɛen akk, lḥaǧa ara inefɛen bab n numéro-agi. DJ Ǧamal, ma ulac uɣilif, leɛnaya, kteb-id, kteb numéro-agi 07 51 21 67 99. Ahan, gumman ad t-id-ketben, neɣ nekk ur nettwali ara, neɣ amek? Non, y a personne, y a personne i d-iketben. Ulac. Ad nerǧu. Ad s-d-ɛawdeɣ a Sandra. Alors, 07 51 21 67 99. Ma yella wi izemren ad t-id-yekteb. Ur ẓriɣ ara, j'ai rien vu nekkini. Bon, ma twalamt. Donc, ad s-d-ɛawdeɣ une dernière fois, 07 51 21 67 99. C'est vraiment très, très important. Ma ulac uɣilif. Ur ẓriɣ ara ma tettwalim numéro-agi. Ass-agi d aẓɣal. Bon, ad ttṛaǧuɣ ad d-tketbem numéro-agi, aytmaten. Neɣ ahat les commentaires ad d-yaweḍ d aneggaru, neɣ ur ẓriɣ ara. Jusqu'à présent, j'ai rien vu. Nekkini, j'ai rien vu. On l'a écrit, c'est bon. Très bien. Alors, ad wen-d-iniɣ, sincèrement, c'est malheureux. Ata uqcic-agi, aqcic-agi, atan, yewweḍ ara 50 sna di leɛmer-is, yezdeɣ di Lille, yezweǧ, tameṭṭut-is enceinte, qqaren-as Jigo, ma yella wamek ad s-tessiwlem, ma yella wamek ad s-tessiwlem ar l'hôpital, ma ulac uɣilif, il sera très, très content. Yeṭṭef-it un AVC. Tameṭṭut-is mazal-as ccher ad d-terbu, arraw-is d imecṭuḥen. Donc, ha-t-an, donc tedderɣel tiṭ-is, iparalizi côté gauche, atan sous fauteuil roulant. Safi am wayagi i yettnaɣ netta d lmut, yuɣal atan yeslek. Donc, il m'a appelé nekkini. Il m'a appelé, aytmaten, ma ulac uɣilif, win izemren deg-wen ad s-yessiwel, ad iqeṣṣer yid-s, d aqbayli aḥrur, uqcic-agi. Yiwen iḥemmlen taqbaylit mliḥ, mliḥ, nettemsawal. Ma llan wid iqerben, ma thedrem yid-s, ma llant kra n tlawin iqerben ar tmeṭṭut-is, ma yella yewweḍ-d wass, ass-nni mi ara d-terbu, teẓrim akk tameṭṭut ma truḥ ad d-terbu, tezmer ad teqqim 2 jours, comme tezmer ad teqqim ssmana. Donc, ulac anda ad teǧǧ arraw-is, d aɣbel ameqqran. Donc, aytmaten, ma ulac uɣilif, siwlet-as i uqcic-agi. Donc, siwlet-as i uqcic-agi, ma ulac uɣilif. Voilà, donc atan fkiɣ-awen-id akk les renseignements-ines. Ma yella wamek ad tessiwlem i uqcic-agi, d ayen yelhan ad txedmem. Voilà, donc, ad weṣṣiɣ akk Iqbayliyen, ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ilaq ad nesɛu ul n way gar-aneɣ, leḥwayeǧ am tigi. Donc, leḥwayeǧ am tigi, aytmaten, ẓram weɛrit, nul n'est à l'abri, aql-aɣ di lɣerba. Bon, llan ugad yesɛan tawacult, llan ugad ur nesɛi ara, llan ugad yesɛan leḥbab, llan ugad ur nesɛi ara, llan ugad yesɛan aṣurdi, llan ugad ur nesɛi ara. Mi ara d-awḍent temsal am tigi, alufan mačči d taḍsa ara nettaḍsa, neɣ d argel ara nergel. Déjà, un coup de fil, ay atmaten, d'après akken i d-ihḍer netta zgelli, akken i nqeṣṣer. Le fait déjà iqeṣṣer yid-i, ça l'a encouragé. Yenna-yi-d, ma yella wi izemren ad yi-d-yessiwel, avec plaisir. Yenna-yak xaqeɣ. Comme teẓram amek tamurt n lɣerba tewɛer. Ulac wi yesteqsan fell-as parce que d axeddam. C'est-à-dire ur yesɛi ara lweqt akken ad ifréquenti neɣ akken ad yissin medden, neɣ yezmer lḥal anda akken yezdeɣ ahat ulac Leqbayel, neɣ yezmer lḥal xaṭi-t afréquenti, iḥemmel ad iwali les vidéos-inu, nekk yenna-yi-t-id, iḥemmel ad iwali akk les vidéos ugawa, iḥemmel ad iwali, ad isel i Ferḥat, iḥemmel taqbaylit mliḥ mliḥ. D yiwen des fois akkagi ay d-yessiwel pour un sujet, d-yenna Dda Ḥmed, yella waya, yella waya. Ma iruḥ ar tmurt diɣen takit, des fois ay d-yessiwel, atan acu yellan, acu yeḍran, acu xedmeɣ, acu ixedmen. Donc, chaque fois nettemsawal. Voilà, donc, nekk ad wen-d-iniɣ kan, ma ulac uɣilif, siwlet-as i urgaz-agi, ad s-tekksem lxiq. Ma yella wi izemren ad t-iɛiwen di lḥaǧa, am netta, am tmeṭṭut-is qui est enceinte de 8 mois, arraw-is, ẓram akken i wen-d-nniɣ, ma tiliḍ di lɣerba, ma ur tesɛiḍ ara yemma-k dagi, ma ur tesɛiḍ ara akka quelqu'un de confiance, ur tezmireḍ ad s-teǧǧeḍ arraw-ik. Wass-nni ma truḥ tmeṭṭut-is ad d-terbu, netta atan di sbiṭar uqcic-agi. Ẓram à peu près amek, ma llant tlawin qui peuvent appeler pour se porter volontaire i wass azekka ɣef warraw-nsent, surtout ma llant tid iqerben rrif-s. De toute façon, ma tessiwlem akken ad wen-d-inin netta l'adresse-is, ad wen-d-inin anda yezdeɣ. Ma la tmeṭṭut akka iweɛɛan, ma d tamɣart, neɣ tella tin yesɛan yemma-s neɣ taḍeggalt-is, tezmer ad s-teṭṭef igerdan-nni pour 2 jours, 3 jours, ad msawalent, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen gar-aneɣ, ad neqqim d atmaten. Donc tilawin izemrent ad ssiwlent, ssiwlent i nettat, yezmer ad wen-d-isɛeddi tameṭṭut-is ma yella tella dinna à 2 heures, de toute façon à 14 heures i yesɛu la visite, tameṭṭut-is tettruḥu akken enceinte yerna tettruḥu ar ɣur-s, il lui rend visite. Zgelli qeṣṣreɣ yid-sen am netta am tmeṭṭut-is. Dɣa wen-d-iniɣ, iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ lḥal. C'est-à-dire, mmektaɣ-d nekkini teḍra-yi, asmi d-terba tmeṭṭut-iw, mmi d amecṭuḥ, anda ara t-ǧǧeɣ ulac, obligé wwiɣ-t i tkeṛṛust. U yerna comme tameṭṭut-iw nekk diabétique, ça fait, il y avait des complications, ruḥ ar winat, diabétologue, ruḥ ar wihin, azzel ar wihin, aqcic-nni nettawi daxel tkeṛṛust. Mbeɛd imi d-terba akken teqqim waḥed ssmana diɣen, awi terreḍ. Iḥun Ṛebbi, après, imi selkeɣ akk d madame, ẓriɣ tamurt-in amek, puisque dihin ay lulen warraw-iw. Mbeɛd, wteɣ deg Iɛeẓẓugen armi d Iwaḍiyen, wwiɣ mmi, ǧǧiɣ-t dinna, ar xwali-s. Mbeɛd, yerwu tazzla diɣen takit, melmi ad teffeɣ tmeṭṭut-ik, melmi, tu vois, c'est des couches compliquées quand, ma yella tmeṭṭut tehlek akka le diabète neɣ tehlek lḥaǧa, lehlakat. Wagi yeɣleb lehlak, parce que mecki lehlak atan iban. Mais des choses am tigi, atan argaz-is, huitième mois, yeɣli, tewwet-it la tension, tparalizi-t, nettat, d'ici un mois d-terbu, en plus akken i tettqabal argaz-is, tettruḥu ar ɣur-s ar l'hôpital. Voilà, donc ay atmaten, ayen ara wen-d-iniɣ akk, ayen ara wen-d-iniɣ akk ccɣel-agi, j'espère ur wen-d-iḍerr ara, xaṭer ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, d ayen iweɛren mliḥ, d ayen qerriḥen. Ha-t-a ay atmaten. Donc, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen. Ad s-d-ɛawdeɣ kan i numéro n weqcic-nni. Ak qqaren ketben-t-id dagi normalement. Mais quand même, ad s-d-ɛawdeɣ. Donc c'est, alors, numéro, c'est 07 51 21 67 99. Win izemren ad s-yessiwel, neɣ tin izemren ad s-yessiwel, xas siwlet-as. Akka, akka i ddunit. Ttaɛren lecɣal-agi, ma tṣebreḍ yiwen akkenni, ma ad tqeṣṣreḍ yid-s, ad thedreḍ yid-s, ma acu teḥwaǧeḍ, xas s wawal kan déjà, lehlak neɣ les douleurs ttenqasent, isettu-tent lɛebd. Neɣ ad s-d-tefkeḍ une solution. Win yessen yettɛicin di Fransa akkagi, il y a des solutions pour des cas, mi ad s-d-yefk les solutions. Voilà. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen arkulli.